Хваттер туянма пая кӗрсе улталаннисем Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн уйрӑм тимлӗхӗнче. Ҫавна май ҫурт-йӗр хӑпартас ыйтӑва тимлекен министерствӑра ӗҫлекенсем кашни эрнерех халӑхпа тӗл пулаҫҫӗ. Хальхинче вӗсем Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансемпе курнӑҫрӗҫ. Симӗс бульварти виҫҫӗмӗш А ҫурта виҫӗм ҫулах хута ямалла пулнӑ. Анчах та ӑна тӑвакан «Триас» фирма пӗлтӗр панкрута тухнӑ. Ун тӗлӗшпе укҫапа тӗрӗс мар усӑ курнӑшӑн уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Кунта хваттер тума пая кӗнисем вара хӑйсен пулас тӑваткал метрӗсене хут ҫинче кӑна курнӑ, ҫавӑнпа та канӑҫ ҫухатнӑ. Ҫуртӑн никӗсне те ярса пӗтереймен. Ачисем пӗчӗк квартирте пурӑнаҫҫӗ. Эпир кредит илсе ҫакӑнта укҫана хурса та халь вот кӗтетпӗр уже миҫе ҫул ачасене валли тесе. Укҫана хутӑмӑр та ҫавӑн пек пулса тухрӗ. Икӗ пӳлӗмлӗ пысӑк квартир, ну, пулмаллаччӗ. Шантарчӗҫ-ха туса пӗтерӗҫ тесе. Шантарнине халӗ ӗненме юрать. 2017-мӗш ҫултах тума пуҫланӑ ҫурта хӑпартас ӗҫе строительство министерстви хӑй ҫине илнӗ. Ку тӗллевпе хваттер туянма пая кӗрсе улталаннисене хӳтӗлекен федераци фондне пулӑшу ыйтса ҫыру янӑ. Ҫитес вӑхӑтра ку ҫурта туса пӗтермешкӗн укҫа уйӑрмалла. Эпир халӗ федераллӑ фондпа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр. Ҫак кварталта ӗнтӗ пирӗн ҫак ҫуртпа йышӑну пурнӑҫланмалла. Ҫак ҫурт малалла ҫӗклемелли пирки йышӑну тухмалла. Ҫулталӑк вӗҫӗнелле ҫак ӗҫсене ҫӗнӗрен пурнӑҫласа яма шухӑшлатпӑр. Вара ҫулталӑк ҫур хушшинче ҫак ҫурта ҫӗклесе пӗтересшӗн. Палӑртнӑ ӗҫсене хальхинче вӑхӑтра тума май килсен кунти 232 хваттер уҫҫине хуҫисем 2023-мӗш ҫулта алла илме пултарӗҫ. Республикӑра вара хальхи вӑхӑтра пӗтӗмпе ҫакӑн евӗр пулӑшӑва вунӑ объект кӗтет. Вӗсене хута ярассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене ятарлӑ ведомство асӑрхасах тӑрӗ. Пая кӗрсе улталаннисемпе иртекен ҫитес тӗлпулу кӑрлачӑн 22-мӗшӗнче Ҫӗнӗ Шупашкартах иртӗ. Ун чухне Арктехстрой компани тӗлӗшпе калаҫу иртӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Михаил Солин.